Kardom pini leli pipo sidak live kibang nang kok ma pualam the kakela pulo east west ara doana phanta leli HSDF mate Hill State Democratic Front Party pen nan tuman Kardom pe jero ilitum nonapor Karbi akhai kiduk kisung abut nilitum HSDF pen kar Japon thip along kisumana tum nakai kham khedun ram thesinili thanpon puji alam thege lalo Borjan constituency lo nilitum CC committee ke seng arni alam the Borjan kisumana APHLC atum alang litum press meet hangsi litum aphan meme hidano nar boglo alang litum bang litum han nar boglo adhe katum ke voter list ave tang ho adhe katum bang ke hor open sige bai tang ho alang litum ke achar ki do minute side hada ke nili rong pina komasi voter ID ke do komasi voter ID ka we lage alang litum ang singdun de athene rong pina lasi hoda kalom ke niliphan ke nangi khangdun ke sakta nilo rake athenir long pina ke ako lapuchok ta kalilang nili ke HSDF along Borjan constituency along a president hulang inke lasi niliphan meme juno ako kechok che voter ID do ave niliphan snai thanji pu alang li komalo niliphan ai thanji ba Lasi lalo, nona por lang litum bang ni pudamji bang katherak kaci palam. APHLC Borjan alidara tum doan katherak kaci palam nona por bang ki. Nilitum HSDF pen. Ahok alang tum la APHLC tum ke claim ke dam. Cini dun pe me pen ke chok che cini dun pa me pen ki jong dun apot. Ahok alam ke thana po silang non ke therak kaci palam. Nili non kisumana point dak do nilge than ponji APHLC tum akeng kam ma ke claim ke dam ke chok che nil kisumana point nil than pon po lapen lahaya point ke nili jungjung nona tum phanang than chol pukari nangli tum sitame APHLC ke japona bang alidars tum phan an sitame arju tame lasia point man nili nang than po prangsi rada phan ke pamang hu chopai sar po puni APHLC tum phan irdet po koi po chopai sar po puki irlo pulotang te registration kuri ji pomen pen ki duk kelak atuma phan heme jangre atuma phan lapen council officer do an aphan alang litum poisar room pen 7 lakhs anche sose che palong lu ta office along ke 7 lakhs pusi palidam lo tame lapen abcc ke long lapen abcc ke long sita laso registration alang registration da vidalo poisa ta vidalo inut jai kathar IS ke thega bangle kupi posi registration ke tume kurida mun e puji chine derma lagai ke palu kalima kupi pasi poisa rung thab rung frulo ECI Election Commission of India long ke 10,000 we registration a poisa ke nangji ke kupi posa lak poisa ki room nang tume thang party pe ja kong abi malai ki claim da lake aprangsi number 1 ke palulo rat apha lapen number 2 ke lalo re-election jipu alang litum re-election jipu joy nepen Karbiang long east west arado an pang room pen latum an arni ke so armuchi jeng pon lu armuchi jeng pon da pisita alang litum lahai claim dam case chipi se serlu high court case pilu inte nona bang piposi in summary rada tumlang mathapami parsik pame nai Karbiang long rada tu kui polop te nilitum kor hadak APHLC lo kor long ke dotum min ke pang tang tum pen tum ke arni bang tai sibet tasi kupi sila tum claim kupi se chingke che than man tum chini so posi tulirama bang ke high court long case do ko posi high court long la tum chingke che than lo tulirama bang Delhi pen jai kathar phanang hang lo che tong dam lo la tum ke din pen che tong dam pen a phi la tum chidil den lo lasi re-election alam ta non pike ningjeri put ko lo chidel de lo pade poisa alam sai de lo lapen flyover da donang ji pu kwan an no ne litum a hok kitin Karbiang long
kiduk ke boy tum ahok kitindum munir atum sarpi sarpu danglok ci song nun lohoda inte non kopia posi kang samthuri nali tum la chini ma chine kal beng long ra tum kuiso nang tum arju vek ning leader sa tum pan PHLC leader tum people si kang samri polo te la tum contractor pen guati long che hang lo tuliram ta hang lo amasi la tum chidil de nili tum lahai sok chini ko an pen se ka chidil ma anda chini tanang tumang bong sa me rat ka beng long ra tum PHLC leader tum han charju tha bisa se purte nil tum ke chini lo hai tanang tum ta arju tha ko pisi nang che thagi ma ko an lam che pakeng thek ma hala nang li tum arju tha nili tum nona por ke PHLC tum ki chok che awareness ki people log lu nona tum ke kathe rak ka che pherel lahaya posi nitum phan chok che kang ton kang thi ben dang lok nitum phan nipu pon lu ta nili tum thang the ko an ma kang ton kang thi lam si HSDF long amunduk na ong bom lu la pen ako non black pudam thulu na number clear point long nam thulu na number ke thong regional political party polang tum koson pen si ka chi pudam ma regional political party pukela ke isi registration ke mari ta la pen isi alang tum permanent symbol ke do halaya phansi regional political party pu pudam nang ji alang litum komat abidi komat political arle ke choena joini sison thantak thanpulu awak pet ke leaders main leaders tum ke lage regional boy chi pupe ta ki ludu na tum aphigi du na tum si regional political party pu ningie cho latum amining chini pame melang independent pen regional political party pu amining chini latum regional political party pen independent pu chini atum ana phanili non than paklar pu independent pu tum ke lage neutral aposila tum ke amithang jungjung amen pen ka jat le chi irlo aling sita lage autonomous council lok ke rule unde itum ke ini dun chita banga party pen tame jung pen ke thora tuma phansi independent bogitu ami thang jun amunir public do ko posi kapre ka party tum accept de posi ke thur dun hala phansi independent bolu lasona tum ka phongwang election tar tunga pene a symbol chelar boy pole tum ke hala lopote independent bu kachi ne tum phan an sinin non pini than pon hala tum si independent bu pu hala tum si pu regional political party pulotang te registration ta pakka mari ji lapen asimbol ta lage pini bonai tanglo ECI pen pitang lo puloter te chila ta non nikane sipen chila hela kata uni laki hala ke regional political party pulo hala tum ke amen pen non son HSDF the Hill State Democratic Front pu amen pen ta council autonomous council ingni un cari un lapen hoda are court anda sob dolabji non angli tum PHLC long lam tha nutina leader phanda ki thurut ali lab long lam tha are court long lam tha independent to side ji inte therak ma karbiara tum an tum kapa chobai por asi chobai sar po purte lahai hanlo lapen ako puthot ni pudam thuri po alang litum pulo 6 sidul ke pa phuk cheng ke congress atum pulo congress atum maselang tum pulo tenon kopi po selang litum alliance doko koi po se alliance doko independent apolo latum ke non congress along si alliance dodon polo ke nali tuma chini lo Gaurav Gogoi lapen Rahul Gandhi panta mapla vai vekdam se Delhi dam si Guwahati dam si asi lahai aputha nali tum APHLC leader tum an lahai chitar lip tha kupisia ho khema bangphan kang ton ta blok ke laga kai chapa jang nun rupo laputa dunde lem tengge rid an thapo phe hem an thapo phe lem tengge rong an thapo phe le lasi lahai aputha nali tum nang mi tum ni thang pen chitar lip tha kupisia ho khema kar beng long ra da tum tar juno la pen PHLC non tembo ma tum ta arjuno charju chitar libul lagi kali na tuman napal lupon bompo nang litum rat amen pen tum poisa curung bompo cob bompo napal lupon bompo nang duk nang hoy pon bompo lagi kabe rat tum di chini bom lagi non dala son siklem pon bom lu lasi aku non aku langam thulo nang election rem on ahem chardon chikim on election rem on gari kimi chikim on top leaders tumanang tum nam tha nane constituency long a president to like tengel lagi pata velu nang litum kai ko ene chilim thudun cholu longle duk chinglu dun cholu tungke ne pudai bala lu leader satum an non charju dangu constituency leader tum an nang tum ke longle duk chinglu dun cholu main leader atum hada core committee atum
hala tum ke nang tuma khina kang sip lok lu nang tuma men pen ki chod lok lu ing phata son si nang tum ji chine lang ma flyover poisa ka nang tum chodun lok re election poisa ka nang tum ki chodun lok town committee election ka nang tum ki chodun lok goma la ka chidi nang tum chini ma chini ne tuliram ke nang tum phan nang he rong bilek la nane CC committee long nane rong long la sona president hang he men ke pang tang president phan si hangji mala pur de jai ka thar phan si bang hangji jai ka thar pen sam ton silam chidil ji tuliram la pen jai ka thar ke nit la pu nang li tum chini dum de कि चेंगुर इलेक्शन होता जाय कथार फन के तुलिराम से पैसा 10 लाख के पिदु नंगली तुम चिनी मजा आर लो के बांग जाय कथार पे तुलिराम के चिमेपी नंगली तुम पिसे चिनी दुम नंगली तुम आपी कोंग लोंग दुन नंग तुम दौड़देलांग मानो अंता मा हक अलाम चिनी तुम तेलांग मानो अंता लालो लासी नॉन ने ला के पाजुद लो बोरजान अलोंग a constituency along nilihan lo president lapen hada arong along meeting ke do lage sok nemunit side lage ne phan nat ku bang avelu dake na thene rong pinak ke malo ne phan ke khang na kam ke ne malo ne phan na khang nun bang doi ke dake lasine pu dak lu hala chok che hor ok ta ho hala voter id do ave to hala ni tu bang thanang ne hala ke ne rong amunit ne ko son se chingki che thanji ma hala ke na tu phan na ke chini na kam ta ave ako nang tum achat pen abun tabri lai ke ne rong ala makam sai de buji lo bu ba borjan along PHLC as lembang la nang chimun thik ha de a hok alam nu lai ke nang li lai report non ni on ma point ki puan ali non ma nang hak exi ma nang lai alam the ha chini dun ma nang lai alam the ha ne tum HSDF long pen ke non e prang ke bang ji an ke APHLC tum keng kang ke chok ke chiyo ke chok che kopi se claim ke chok che ni tum sok rat along jai phun non chi chini non la ke kopi se ho ke ni tum non jai phun ko ako mune na tum non ke an ki liura kali bujiun rong aso kali lon ke hodun chora tum kali lo bujiun non ke mune na tum ke thekere people see non APHLC long chiyu kun de lo people oporte la ha point bang chini munit ke point nong silang ji hala पैसा long lam de ki claim ma hok he ma hala पैसा cepat putan hala le lam kali hala 30 crore tho muk tong hala ke nang tum chini ma chi ne la ke lam so tin ko ma 30 crore पैसा ke ha lam so tin ko hala lam so kali lo la ke nang li pocket pen chima pilok hor mu kali police a the long de bang nang ne tanji hol ki case ki do hor mu hol ke पैसा ke ne jung hor mu pocket pen chipuma chipilok hor mu kali lagi la ke chino ako tuliram ta anak ki lu bang kali ne phanda nang paremon APHLC te paremon lape nang tumle HSDF tumle counseling ni non pot poisa ho ke mayok tanang pi bang ali labang chini lam nai non ne tumke HSDF ne council ke ni vek pun de no pen sita BJP phana phere re lo APHLC phana phere lo ne tumke la so vote an ke ne tum si che rai thai pun thi thai pu athe a hok pet ne tum regional party pinak ke ne tum regional party pe non ke hemprek alam the pen hemprek pen tum tang kring pen chedan pola pen karbiang long angkang east west do an non tum break dak atemon pajab ponon lake karbiang long rat tum da chini non break dak atemon na pajab je phan chi sik dingot APHLC la pen BJP atu asi la doan alam the pen ni non pajut pola mes ni lam the inton ko kardong